Hamuna kadonga saha perseaon hidahurian itu hatta narak marpumu di partanya tabor nginon. Hobartu sejarah perjalanan itu Tuhan Yesus najolo. Songonon tongo di perjalanan manuai Tuhan Yesus radoh tak kasisian.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion, ima minggu pasapululimahon dung Trinitatis, namar lapatan hasitolu sadaun di debata. Dohot topik, unang hamu manguhumi. Tapuk kamapar minggota, marede hitasian buku ede nomor onom, ayat sada sahatro ditulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Tung ise madong aku di akka banua gijang, jala dukko niho, dang adong di halamohon rohaku di tanoon. Nang pemerus sibukku dohot rohaku, say debatado partano batoan ni rohaku, jalap parjambaraku saliling-liling na haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangi rohami tuho, say lehon matondim na badia itu bagasan rohanami, say payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramuti hami di hamamasa ni pangunjunan,
Pargugoy mahami mangulahon lomo ni roham, asal marlas ni roha hami, mida denggan ni pambanyanmu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu sadarion Imasian Matius pitu ayat sada sahatro di 2. Unang hamu manguhumi asa unang ohona uhum hamu ay pangumunaido si uhumonon tuhamu parsuhatan munaido si suhatan tuhamu. Imasahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya patuloy mahami, mangulahon hambar patik ni. Amen. Tatopo timado sata dia dopan di debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalam nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rodu jolom. Uhilala hami. Rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbay na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami. Tung najot-jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadiyay songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i.
Aidang di halamohon roham hamatean ni akapar dosa, alay hamubaw ni rohana do lomon ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalason nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asin ni roham di hami, marhite-hite panindangin dohot hagogon ni ton di porbadia. Asa tarapul si tutu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jalaw daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badiai. Amen. Tabegema baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Songonon dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songonombun. Jala songonombun manorop akka dosam. Say mulak maho tuaw ay ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di kinjang. Amen. Epistel di minggu tasadarion iman nanyenet sian sada Musa 50 mamuka mai sian ayat 15 sahatro di 20 sada tajahama marsikat soring. Alai mabiar do akka haha anggi ni si Joseph dong mate ama nasidai akanina nasida mah atik tungbeha di hosom si Joseph hitamau gabe di pasudol tu hita sudena roa na itabaini tu ibana. Songonon madok hamu tu si Joseph
Sai marpamuati maroham di hajahato ni haha angkim dohot di dosa nasidai. Aitung narua do nabinahen nasidai tuho. Ope sai marpamuati maroham di hajahato ni akan naposon di debata ni amatai. Alai tangis do anggo si Joseph dung di dok nasida songon mi tu ibana. Dungi ni nasi Joseph mandok nasida unang hamu mabiar aida guru di debata do nang au onpe unang mabiar hamu ahuma marmuduhon hamu dohot anak komunai dungi diapuli nasida pasabapon rohan nasida ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Hati dakon maha porsiaw tai songon na hinati dakon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok au porsea ido ama pargugo na suatu dusan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai imanati dibuon si Maria na gabi-gabian sonton di porbadia andorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di paumani silatus na mate tarbajal do ibana di hau penor silang na tuat tu banoturu dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pa imamalak sugo tu tanoon maumi halat na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mando mulak magulu sugo dangi akan dohot dihangaluan na sora sudah amin. Tabege makur sian kor ama HKBP Kayu Tinggi diuduti ina palari Kamis dohot ama partukuan.
Huria di Tuhata, tapai ihuk ma tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 17 September 2020. Na parjolo dak dana nasorang. Di bahasa-bahasa Tuhata do, sada dak danak di keluarga, sada Nicholas P. Simbolon inangi boru damanik, sada dak danak bawa seorang na di hari Kamis tanggal 7 September 2020 inganan nasida di Jalan Jankes Ade Gang Praga, Perumahan Praga Indah RT 008 RW 002 nomor 7 Kelurahan Munjul Wek Tolu. 2. Samsudin Pakpahan inangi boru sinaga, sada dak danak boru seorang na di hari Jumat tanggal 8 September 2020 inganan nasida di Jalan Radar Auri Gang Haji Sopian RT 02 RW 10 sada nomor 27 Wik 10.
Tolu, Jimmy Panjaitan Inangi Buru Tabunan, sada danak bawa, seorang na di hari Kamis, tanggal 7 September 2020 tolu, ingan nasida di perumahan Permatapuri, sada, Jalan Nilam Tolu, Blok G2 nomor 5, Radar Auri, Cimanggis, Depok, WEK 12. Na paduahon nanaing marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagas somma Brian Rexon Opusungu SA, anak ni amang Doktorandus Robert Opusungu, tubuh ni inang Rosdiana Borusiaturi, ruas ni HKBP Dukuh Kupang Resort Surabaya Selatan, Sian Huta Jalan Simpang Darmo Permai Selatan 14 nomor 45 Surabaya, Dohot Orwana, Winnie Caroline Boru Sidauruk SA MIN Tax, Boru ni amang Dr. Janti Saragi Sidauruk SE MM AK MH CA, tubuh ni inang Linda Saryana Borusihaan Esos, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Merapi B7 nomor 4 Cibubur WEK Sada. Pamasu-masuo di Patupa hari Sabtu tanggal 20 September 2020 tolu di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 manogot. Na patuluhon kunjungan gerejawi Manang Tamu ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 17 September 2020 tolu di parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 wib rodo tamu ni Huriata punguan kor ama HKBP Resort Kayu Tinggi Cakung na niuluhon ni Padita Hotland Mahulai MTH Laos Papungu tupak dohita di bagasan Apolop di parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 wib tapasahat ma dung haruar parmingguan songo dalata mengurupi pembangunan gedung gereja HKBP Resort Kayu Tinggi Cakung. Hobar tusi duk sidung majahatikting madok hata donasida taringot tu pembangunan gedung gereja HKBP Resort Kayu Tinggi Cakung. Na paupaton Dewan Koinonia Kebaktian Padang Kor Ama Immanuel mamuka hari Sabtu satu hari Minggu tanggal 20 tolu satu tanggal 24 September 2020 tolu patupaon ni Kor Ama Immanuel dohot keluarga do Kebaktian Padang di Puncak Bogor na niuluhon ni Inang Padita Ririn Mayerlina Sinurat STH. Palimahon Dewan Diakonia Pelayanan Komisi Kasih hari Rabu tanggal 20 September 2020 tolu patupaon ni Huriado Pelayanan Komisi Kasih masuk pukul 10 wib maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Seksi Sosial Tabu ama di Tangyakta akaruas ni Huria na di Bagasa Parsahiton songon nang tersurat di Tiktingta. Paunopon Panitia Tahun Profesionalisme Pesta Gutilon 2020 tolu HUT HKBP Cibubur pa 44 tahun. Hari Rabu tanggal 20 September 2020 tolu patupaon ni Panitia Dorapot dimulai pukul 10 siawib maringanan di GSM Gloria Lantesada. Marhite tiktingon pinangido tusude panitia
asareta madohoti rapoti. Napapituhon buah-buah. Hobar tu program kerja ni Huria tahun 2020 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria naso pasahaton peliat tau dope asa di pasahak bema peliat tahun na tu Huria manang tu situa wak ewek nabi napa waluhon ruas namoding nunga marujungolu ruas ni Huriata ima lupia boru pak pahan manang opu Willem boru umur 70 tahun tadingan ni amang gati saut siaturi nahinan maringanan di Jalan Amanah Sada nomor 72 RT 02 RW 02 Podok Rangon Manang Wek 2 moding na di hari Selasa tanggal 12 September 2020 tu udean hari Kamis tanggal 14 September 2020 di TPU Pondok Rangon. Acara marningot ruas ni Huria namoding jongjong mahita saluhukna. Ujung perjalanan ningolu ni dongata on laos paingoton hita do sude nang hita pe di sadatiki tongdo songon nasida ikomoding alani i toktong mahita marpakirimon na mangolu sa leleng di Portibion jala say hobas manak sadihari pehita lao manadikon tanoon. Taingot mahata nito hatta di pangukapon 14 ayat 10 tolubi martua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion tutu di doktor di mas sohot mana sida sian parukilon nasida ay namangihut ma tunasida niula nasidai tabu amma sude keluarga nang sisolhot na tininggal honi dongata naung jumolo modingi asa anggiat ma tuhatta na mangapuli nasida alani martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Saya masih
udul mahita. Songonima tikting namasa di mingguta salarion, akatiting na mangihut, boy mata jaha na adong di warta jemaat. Tuhat tama na mamasu-masu. Nilai hormati kitu utusan sian ama kayu tinggi. Shalom, horas madihita saluhutna. Amanginang parjulo tapasahat tua mata pardenggan basa di siala asidot holong ni rohana boy hita pajupang di ibadah bagion di bagasan las ni roha di bagasan asi ni rohani tuhata. Adorang sohu mulai hami amang parjulo hami na hormati hami amang Padita Resort F Sitorus, na hormati hami amang Padita Resort HKBP Kayu Tinggi, amang Hotlan Nahulay, na hormati hami amang Inang Parhalado HKBP Cibubur, suang songoni nang hamu amang dohot inang na hormati hami jala nahu haholongi hami. Hami adorang so lanjut tu panorangion, hami sendiri situa Siburian inang dijabu boru manurung. Songonima jolo par tinadadi hita saluhna. Next. Amanginang onma gereja nami sebelum dimulai. Jala hami diuluhon tolu perhanger naung almarhum Situa B Siregar, Situa J Raja Guguk, nasida nunga almarhum, alai adong dope sada Situa K Sihotang, mengulu dope nasida di bagasa tikion. Jala pada saat tidang resok dope hami. Kemudian amang Padita Satun Situmorang, oma nama baik kami jadi resort istimewa. Ala pada saat ibu dope resort istimewa dan adong dope pagaran. Lanjut. Nah, nakaning mulo tabere nga manggabar ni gerejai sarupa do badan ni jalan dohot lantai ni gerejai. Jadi mulo ro udan bajirma. Alanido di uluan ni amang Padita Erwin Marbun diuruk magerejai dohot diinventarisasi surat-surat berharga jala diurus ma sertifikat atas nama pribadi 700 meter alai AJB 1200 meter. Lanjut. Di bawah uluannya amang Padita Haposan nunga diurus sertifikat seluas 1000 meter. Jala AJB 100 meter. Lanjut. Pertimbangan na nanaing mabau kami amang nakaling na berjulu ala nasarupa do badan dijalani dohot lantai ni gereja agabe adong masakap asa daya tampung ni gereja manang kapasitas ni gereja gabe tabba ubalga. Napaduahon pembaharuan struktur. Napatuluhon ima di fungsi ni gereja asa adong ruang kelas, adong ruang pertemuan, adong ruang kantor, do ruang kur. Lanjut. Nah, di sana mang dimulai hami ma pembangunan jala motto di hami. Adong dua motto di hami. Na parjulo ima mangasahon asini rohani di bata. Buasa hudoko kami songoni molo mamereng histori manang sejarah ni HKBP Kayu Tinggi. Molo marpesta hami amanginang paling do 300 juta 400 juta. HP hubai kami RAB 3,8 hampir 4 M. Molo sanido hami berangkat tentu 400 buy masuk 10 tahun nanti membangun. Alanido sa adong motoi gebe mangasahon asini rohani di bata. Hubai kami ma RAB
jala adong do hutabu kami sekitar 600 juta pada saat ini mungkin ngadong hira 10 tahun. Kemudian merapot mahami jala koordinasi mahami dot aka seksi-seksi dohot ubai kami mah strategi pencapaian dana ima berupa kupon janji iman proposal dohot akana asing. Jala asido rohani Tuhan ditutuhi jala asido rohani ka jemaat antusias dona sida mangaleon tu bagas joron itu hate. Moto na paduduahon amang dota minang semangat gotong royong. Semangat gotong royong on alani histori nakaningani gabe hubai kami do molo hubangu kami hutender ho kami 4M tentu sekitar 30% pasti ma tu kontraktor. Molo tu kontraktor tabba mamuse biaya molo ditenderkan. Alani kami merancang, kami merencanahon, kami mangulahon, kami masudi doh mabang. Asa adong efisiensi. Jala puji Tuhan sampai tu sadarion nunga terserap dana sekitar 2,5 M. So nadong di slide jala na dibutuhon na perlu depe hepeng na nang si luluan ima sekitar 1,35 M. Lanjut. Nah, dung dapat kami amang IMB ima na niuluhon amang padita saut mape jala dibain ma di si batu peletangan pertama 11 September 2022 jala hudak kami do beberapa tokoh anggota DPR RI dohot anggota DPRD. Puasa hudak kami amang alahami huboto hami do songo dia kapasitas ni HKBP kayu tinggi perlu do hami menambah jaringan. Termasuk ma rohami tutikyon na ni fasilitasi oleh amang Jansen Sitopul. Jadi berdasarkan jaringan ini amang gabi boy do hami mengunjungi kadongan naso hutad dahami. Next. Oma galeri na hundak kami inang sondang dohot anggota DPR lain dohot na di samping nai ima gotong royongi. Next. On gotong royong per week. Jadi kami adong sekitar 10 week. Jadi setiap minggu rodo kami tu gereja lau gotong royong. Paling tidak papidah batu bata, papidahon pasir doh nak kanasi. Next. Nah, sautik amang asa tabereng so dia do kegiatan gotong royongnya adong videona sabar maju hita kira-kira 30 menit.
Oke Amang, jadi ima kegiatan nih gotong royong di HKBP Kayu Tinggi. Jadi sonari kami nani uluhon nih Amang Padita hotlan nahulai. So nakaning hudokon kami difasilitasi Amang Jansen Situpul di Bagasa Tikion. Next. Onma gereja na terkini molo tabereng sian tampak depan Amang dari rupiah Kasteger. Jala danga pala sempurna rupe. Dohotna di sebelah kanan ini molo tabereng sian samping pituna dangadong dope. Jedilana dangadong dope. Jala onma sebetulnya nunga masuk kami tu bagas gereja di lantai 2. Alai gudang ma aka komplain sian warga. Ala suara ni sound sian bagas gabe terbegitu tu daerah sekitar. Jadi di komplain do kami Amang Dota Minang ala nii berusaha memahami bohado asabui tertutup dalam waktu dekat pituo do jendelaon asabui diredam sound na adong di gereja do suara na siap bagas gereja. Lanjut. Nah anggo di bagas Amang nga atara songon na ringganian alai suara ima na memantul tu sah do kira-kira radius sekitar 1 kilometer molo sound nai di Pagugo. Mau bagian leng petong dope agak komplain. Next. Nah, Amang Dota Minang nakaning na perjolo pasat kami adong do strategi nami mencari dana baik donasi langsung secara material batu bata dohot akan asing semen langsung ini proposal di Tikion adong do hubak kami Amang molotung si hol rohata tertutup dituhi rohata manang terbuka rohata adong do ribuan dongan nami proposal nabui tajalo anon bersedia donasida adong do di jolanan non anggiat marhite panorangio di Bagasa Tikion boy terbuka rohani Amang dot inang jala pembangunan HKBP Kayu Tinggi di lantai bawahi sakapan namin yan nang do ma dong gedung pertemuan ni sekolah minggu molo kami huber kami nakaning sekalian dokan do sekolah minggu di son ido si hol ni rohanami asabunyan langsung sekolah minggu marminggu rapat dohot orang tua anggiat marhite panorang yonon terbuka rohata Amang Dota Minang jala molo ipasat Amang dot inang no molo ati godang upasat kami jala terpuji matuhatta jala marmulia matuhatta marhite na pinasahat ni Amang dot inang di Bagasa Tikion. Mauliate Horas. Tabegi makor sian wik 10 diiduti dohot wik 12.
Marede mahita sian buku ede nomor 128 ayat sada dohot udutna huhut papungu pilihan.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna muakama nami inanami hahanggi na pinaribot. Perjuluh pasah tamima tabi sian hami parhalado hakabipi kayu tinggi rap dohot ruas ni huriatta. Tuhamu akama nami inanami parhalado dohot ruas ni hakabipi Cibuburon. Horas madihamu saluhutna. Na padua hon las rohanami ala las rohamunatong majakok kami di bagasan parsaurata sadarion. Dinarohami sian huria hakabipi kayu tinggi mengibati hamu asa merhite parsaurata tong nian songonong pinasahat ni panitia pembangunan nakin ukap rohamuna ukap dohok dopek muna lahu mangurupi hakabipi kayu tinggi nau kona pisang sian warga alani nong dianggap mengganggu nong dianggap berisik ala songon nong dilakin dang adong dope mertutup surat tersongono ditoru mungkin dang apala songoni berisik na ala nunga diangkat gereja itu gijang di lantai 2 bahwa memang persebaran suara pe gabi ubidang mamuse au padi takot lan nahulai ngaboy hubayak kun naing di bagasar rohamuna ay to horo bata ko padi to songon tikos do bahasa bata ngain nahu maran wae ngate bata do manginang jalatona nida mang nahinam nahulai ina marga neng gulad dui iba bayiru da tona ridok kotau ninna do tuau ay songon iro turi-turi do sude bukan manang cerita lisa do na jolo nakpe ditarobe musen waing adong di suraton nenggola dia mahita huruan nikun ya sadaro nenggola nikun tu damang nahinan saama mahita dohot lu baraja pinoparri datu parulas parultop inna ima jolo taringot tu margai na pasti batak duau nenggolat duau tubuh ni boru hasibuan nahinan tubuh jalaso magoda ngau di huta Porsea persisna di hutan Nagatibul adong do situata amata situa hokben dolok 1000 sahuta rohami sahuria rohami inang dijabu padita masliana burusi mamora opak madak dana dihami di basa-basa hotu hatta songonimba jolo partinadan siak kami tu hamuak kamanginang horas marita saulut nari barita nauli dihita di bagasan parminggota sadarion ima sian hatani debatana tarsurat di sada Korin biddu 4 memuka maisian ayat sada sahat 2 ayat 5 tatangihon ma dirajumi jol mai mahami parhalado ni Kristus jala juara bagas ni akaha homion ni debata jumolo di pangido di akka juara bagas naing hafosan na sida jupang otik dui huetong anggo kamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumiau au pe dang huuhumi diriku ay dangadong salakku anggo na huboto alai dada gabi pitorau hinorhon ni Tuhanido manguhumiau di bahini unang kamu manguhumi dina sotikina tagan soro Tuhani patiuron na do nabuni di nahulum jala papataron na do tahi-tahi ni roha di si madapotan puji-pujian ganub sian debata ido sahat ni ayati muaka manami inanami hita saluhutna na hinaholongan ni Yesus Kristus di mingguta sadarion sinodangan nite mamanang topik minggu unang kamu masih human jangan kamu menghakimi
ditugihon minggu tersadariyod do hita jalanang marhite patik ni depata naung ita bigay nakin marhite paragedda sian Matius 7 ayat 1 ayat 2 takas do disi ditonahon takas do disi dipodahon Tuhan Yesus tuaka natu mangihon jamitana tuaka nat mangihuton ibana unak kamu masih human ai rapsi humod dohita. Jangan kamu menghakimi karena kita masing-masing pun adalah orang yang harus dihakimi, orang yang harus memberikan pertanggungan jawab kepada Tuhan, hakim yang adil tersebut. Mulut apa manat manang tapai hutihut turpuk nakin takas do disi unak kamu masih human di nasotik kinarpe. Saya ada persoalan na niarupan ni huria korin. Ima namasa aka kelompok-kelompok. Namasa aka perbolak-bolatan di tonga-tonga ni huriai. Merbosir sian na mengidolakan aka perbarita nauli. Tutu anggo huria korin na hinobasan jalan na jongjong doi marhite-hite penginjilan ni Apostol Paulus. Alai dukon jongjong huria korin marhite penginjilan na hinobasan ni Apostol Paulus. Rododot aka perhubas na asing manang parjamitan asing di tonga-tonga ni huriai. Alani ido gabe masa ma akan na mengidolakan parjamitan. Bahwa kalau memang kita atau umat mengidolakan pengkhotbah tertentu memang nggak bisa dibatasi, nggak bisa, nggak mungkin boyorani teh. Sesuatu yang sangat alamiah doi. Alai persoalan na masa di tonga-tonga di huria korin, takolan be alana mengidolakan alani i gabe tubuh memanguse kelompok. Aku mana mengkuari dirina. Anggo hami kelompok ni si Kefas manang si Petrus do hami bah odo na cocok terhirai marah adok sebagian madok kelompoknya Apollos do hami. Apollos itu terkenal sebagai seorang orator. Apollos itu terkenal sebagai seorang yang fasih berbicara, yang pintar berpidato, yang memukau dalam berkomunikasi. Adong mana madok kelompok ni Paulus do kami. Aido na pajongjok kuriau. Adong musim mana madok. Hamu kelompok ni si Kefas, manak si Petrus, kelompok ni si Apollos, kelompok ni si Paulus. Anggo kami kelompok ni Kristus itu. Hamu kamanginang kita seluhutnya. On mabahaya muludung terjadi faksi-faksi, muludung terjadi aka kelompok dalam satu persekutuan. Sangat rentan terhadap konflik. Jika terjadi atau dalam satu kelompok atau satu komunitas ada faksi-faksi, ada pengelompokan lagi di sana, maka sangat-sangat rentan berkonflik bahkan pecah. Ay bui mamusay gabi saling menghakimi, bui magabi masih humuhuman. Bui maholan mernida mangitip-itip, dia mah salah, di dia mah adong akan namar pakurangi, tor akan namar pakurangi udah mano di paheba-heba sahak rodi dia. Kemudian itu kata nahina holongan itu kata Yesus Kristus. Lanido mengalusi manang menyikapi aka pengelompokan menyikapi faksi-faksi na terjadi di tonga-tonga ni huria korin hati hai nuaing merhite turpuk manang merhite surat sada korin roh apostol Paulus mangapoi roh apostol Paulus paingoton mangajari huriai ise dosa sitong na parhalado isa manang songo dia dosa sitong na hajongjongan ni aka perbarita nauli
Apakah seorang penginjil, apakah seorang pengkhotbah, apakah seorang parhalado dalam pelayanannya bertugas untuk mengumpulkan atau membuat satu kelompok atau menciptakan yang namanya followers, pengikutnya. Kehadiran, keberadaan ni sahalak parjamita dan naeng membuat satu kelompok manang namarguar followers nakin alai hajongjongan dohot ulaon tanggung jawab ni akka parhalado parjamita bohado asa takas hadirionna, takas hajongjonganna, bahwa mereka hanyalah juara bagas, bahwa mereka hanyalah penata layan, bahwa mereka hanyalah steward di tengah-tengah nih Huria. Gabe juara bagas di tengah-tengah nih Huria, menjadi penata layan, menjadi pelayan di dalam rumah Tuhan. Sudah domardok pelayan. Hari Minggu melayani doh hita dah, inna berhite kur. Hari Minggu melayani doh hita dah, inna song leader. Doh tak kanasi. Sudah pakko basio, sudah ulau di tengah-tengah ni Huria di dok melayani. Sudah akan nama mengambil bagian di si targuar mamu sehingga dia pelayan. Persoalannya tohodo au gabi pelayan, persoalannya tohodo kita melayani, so tungdo di bagasan pakko basion manang na marhubas sita dirita dona tahubasi kelompok taruna tahubasi dan Jepang hadirion ni sahalak parhubas natutu di bagasan ngulukku di bagasan ngulu ni akan marguar akka parhubas manang juara bagas ni Kristusi. Odo narikot ay saya didok melayani, guarama melayani berarti dari kerendahan hati. Molo didok melayani berarti bersedia merendahkan dirinya. Alanido sasetong ngaliwi jujur doro seorang filsuf yang mengatakan, apakah kita, adakah orang yang senang disebut pelayan? Karena kalau seseorang disebut pelayan, berarti dia mau merendahkan, bukan hanya hatinya, tetapi juga mau merendahkan dirinya demi dia yang dilayani itu. Siapa yang kita layani? Allah melalui umatnya yang dipercayakan kepada kita di dalam persekutuan tersebut. Hamwa kamanami inanami naeng gabe juara bagas haposan. Ini soal integritas. Seorang mantan presiden Amerika pernah mengatakan, jika Anda kehilangan harta bendamu, Anda belum kehilangan apa-apa. Jika Anda kehilangan atau kesehatanmu terganggu, Anda sudah kehilangan sesuatu. Tetapi jika Anda kehilangan integritas, Anda sudah kehilangan segala-galanya. Maka manami inanami kita saluhut na kinaholongan ni Jesus Kristus. Berarti integritas sido hapino marga. Boado asa boy haposan. Integritas kesamaan saurdot hata dohot na niulahon na. Ay boy do matsay malo sa halak marjamita. Boy do tabu bigi mo na manang dinamakalomokon tabu do bah jamita ni paditainin na misal na. Alay sial langgatani kolani unak turug bidan iba na sial langgatani asa unang binereng pangalakona na so kasiyay ayang ko sa langgatan so ina betabuna lo may langgatani may iba na turus asa tabu-tabu bigiyon budo masa songoni. Itulah kalau tidak sama apa yang dikatakan dengan apa yang dilakukan. Dakaposan, tidak memiliki integritas, hatana do marapi purun, alai
anggo pabahenan, anggo pangalaho, gabi sisurahan. Dangolay. Hurin itu kata na hinahulongan ni Yesus Kristus. Jumulo di pangido sian akka juara bagasi naing haposan na sida. Allah meminta, Allah menghendaki dari semua pelayan-pelayannya, Allah menghendaki, Allah meminta dari semua orang yang mau melayani, pertama-tama mereka harus bisa dipercaya. Allah sebenarnya kepada orang-orang yang mau ambil bagian dalam pelayanan itu, Allah sudah mempercayai mereka. Ainaung dihaposi debatado hita sasitungna, ubainna dipasahat tu hita ulauni. Alalai nunga dihaposi debata hita, persoalanna boidu hita dihapos, gabi haposan dijuluni na toro. Omma nagabe pergumulan, omma nagabe perenungan naik kota kas, tapa husor-husor di bagasan perngulut tahamu agama ngakaina. Asa merhiti hita nabui hita haposan bisa terpercaya. Merhiti do gumugo gema manang saringar ni pakobesione. Satu teladan lebih kuat suaranya dari 1000 perkataan. Satu teladan kecil lebih kuat gemanya, lebih kuat dampaknya daripada 1000 perkataan atau pernyataan-pernyataan. Sorry quote, ada na orang aka pardohan be hitawon bukan? Dang nahurang anggo di teori lengkap dui gudang dui alai persoalanna di tataran aplikasi do persoalanna bohado kita mempraktekkan akka teori nakin terlumubi bohado kita papatarhon bui kita gabi haposan terpercaya atau dipercaya. Songo dia do halak na boy di haposi. Ima na perjulo setia. Iko cupang go di bagasan diri ni parhobasi. Ala itu Tuhan makamang kinang asa unak taibere ngon holanon atong hola jamita tu padita tu situa tu evangelis hola jamita tu akka parhalado partohona tu habi jamita sadarion. Songo jamita na diari minggu ikan hupabakit to gabi perjaga inna ka. Sasitungan na bersirai na dope bersambung dope terus jamita wo di tonga-tonga ni huriatta di bagasan sada garis manang benang merah menugihok kita baik perhalado akan napina tujulo merhubas di tonga-tonga ni huria songonidot akan ruas ni huria akan naporsea di debata rap perjaga do kita naikon manganahon naikon mangaramoton rapar hobas dohita ala dihaposi dipercaya debata kita songon perhelado merhubas dihuria songon natoras dipercaya debata ama dohot ina ditongani bagasna laho manguluhon pangisini bagasna na dihaposi debata do hamu akamang inang manang napos ulung merhite ulaon merhite profesi na ape tu hamu ganuk merseda-seda asa merhite jabatan profesi dohot akka tanggung jawab na meragami disi batuduhonon muna hanguluhonon muna akka na persea do hamu akka na haposad do hamu akka na haposad do hita di tonga-tonga ni ulaon manang tanggung jawab na ape tu hita. Halak nabuy haposan, dialah yang mereka atau merekalah yang setia. Ikon setia do. Sebagai perhalado setia ma di tohonanna. Sebagai natoras setia ma di perrumah tanggaunna.
sebagai pejabat, sebagai manangah PK tanggung jawab, setialah di sana. Ai molo dang setia kita tu ulaon na satu kita na ape tu kita tagamu dobo kita haposan. Tang mungkin ni. Tang mungkin boy haposan sahalak ama mulu so setia ibana tu dong asari pena. Dan mungkin boy haposan ina mulu so setia ibana tu suamina. Dan mungkin boy haposan nang dot yanak koni dak danaki mulu so arga mulu so hormat ibana tu naturasna mulu so arga di bereng ibana keluarga nai alani odma nama ngikut nama cairi kota pa husor-husor di bagasan ngulutta merhite-hite turpuk manang hata di debata. Apakah Bapak Ibu Saudara, apakah saya sebagai orang yang dapat dipercaya? Yang kedua, apakah saya, Bapak Ibu Saudara, apakah kita-kita ini juga orang yang setia? Biar roha sotunggu gabe alanya kaede gas-gas sinuaing gabe lam gait gabe lam neang roha taringot do tuah kaulaun do tuah katanggung jawab do di tongah-tongah ni keluarga. Aina jului aka edde na bersifat membangun dogu mudang edde ni halak bata kate. Benar legend satu sadario nape puluhan tahun di edehon jalada kolak halak bata berok mang edehon. Anggun wae ngasal mete bubigiun. Bedungi i pesta lau pasahatun ulus pe dang adong rencanaku maka holoi hoina. Gabe orang ketiga. Bawa mai di pesta ni adat di ulaun adat ay tangiang dosa sitong haroronya kenapa sahatun ulos alai Roma robongani bay main dengan ina man Roma bermusik torima ibai orang ketiga barang gape merhiti secara tidak langsung napa sahatun ulos si ima tangiang na gabe orang-orang na selingkuh mau kedua asa nangaka permusik pe riko doboton na memilih ete air tahataridani na profesional na setia ibana na bui haposan nunggu ibai majalo haroroni hula-hula si tal-tal lo naronin na bahasa sumur hula-hula turibuat si jangan-jangan ni lepar si patuna itu raja runaro beda koko si tal-tal na hama kamanami na nami hita salhutna hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus menjadi orang yang setia. Menjadi orang yang setia di Parhalado, di Pakobasion tidak ditentukan seberapa lama kita sudah ambil bagian dalam pelayanan itu. Kesetiaan kita tidak ditentukan berapa lama kita bisa menjalankan alai terukur di konsistensi do. Unang saya sahon ngaliam mohop satokin so inama sesuatu berjibu tokin nai melep mate-mate ne tangi rohahon Yesui MP mundur teratur Yesui tak kolap dan mundur teratur tiba-tiba hilang dari peredaran dak songoni akan setia mau tantangannya mau hambatannya besar. Orang yang haposan, orang yang bisa dipercaya, orang yang setia itu dia adalah orang yang konsisten. Alani diuji di bagasan ngulutta ganupari bagi sejauh mana konsistensi kita, kesetiaan kita menjalankan amanat yang kita terima tersebut. Kamu kamanami inanami kita saluhutna hinaholongan ni Yesus Kristus. Nah patuluhon marhiti-hiti turpuhon takas mandok unang masih hukuman. Dangadong dalan na hita masih hukuman ay debatado berhak menghukumi atong buha dang bubeleon kritik menghakimi berbeda dengan memberikan kritik. Kritik apalagi kritik yang membangun wajib hukumnya teh. Alai mulut taleon pe kritik unang terkesan gabe na lahu menghukumi apalagi memojokkan ditikin nama kritik kita unang gak bisa hirana tuduh-tuduh
Ditiki nama kata kita unang sai menudui. Tudu-tudu ni sepangano do argamang. Anggo tudu-tudu do hacik do pangletangi. Saya ada jari-jariku menuduh hamu hal yang go tuau ngatulu jariku menuduh au. Merhiti sanu sasi tonga itu gihod do hita mamereng untuk manat. Saya ada do jari-jariku menuduh dongan alai jariku sediriku sediri sasi tonga do. Markaca joho padita waru tutu. Itu tulu ka menuduh au. Nunga sitok songon ida komi waru tutu kritik nading gadon ida komi manang guarra do kritik alaina nek paso butagas doho lahu menjatuhkan wibawa, menjatuhkan kehormatan ni dongami. Tabereng galu nang tergoda kita menguhumi dongan sada do tangata jari-jari ta manudu bana alai ingot tulu jarita nunga manudu kita asamanat. Bane do akana tuet-tuete julu ni dilat setabi itu julu ni dilat setabi dah asa ni dok hata au pida kuhumi diriku inna apostol Paulus alai dia tu ngalani ina gabe sitongau odot tu fair di mana saya tidak menghakimi siapapun, saya tidak menghakimi diri saya, dan sekalipun saya tidak menghakimi orang lain, tidak menghakimi diri saya juga, tidak serta-merta dengan demikian saya dinyatakan menjadi orang yang benar. Biarlah Allah, biarlah Kristus yang memberikan penilaian kepada saya. Jadi manat kita dot makdokon akasi dohonota. Manat kita unang tahu humi dirita. Ai mungkin dohita bang humi dirita. Mungkin dohonota daun. Alai bui do merhiti hata tersadari. Bodo na toras alani rimas nama merengen nakonna gabe masalah pugu patana ya hoso yang lakon inna kan nah buar mana yang hatu tubuh minna muse nah nggak dosun nama menghumi nunga mabahin gabe hacit rohani nau bigis kurian itu hatana hina holongan ni Yesus Kristus alani merhiti-hiti persaurat tadi bagasan minggu tersadarion hatani debata ima tapeo ima tapa husor-husor asa di bagasan hajong-jongat tabi ditongani bagas ditongani huria nang jupang hita gabe akahalak na haposan nang gabe haposak kita di nasalhut Tuhan Yesus maddo ya haposan halak di nautik haposan ribana di nagunggodang nobalga. Jika seorang setia dalam perkara-perkara kecil, dia juga setia, terpercaya dalam perkara-perkara yang besar. Unang tertabereng, unang tertaudu, unang tertagulut akan nobalga, apa yang mekmet tak taberesi dope, sia dirita, sia tongani bagasta. Alani mulu akan gabi perhubas sita jalanung akan targuar perhubas sita manang gabi perhaladui namar tohonan manang perhaladu namar somar tohonan manang sebagai orang tua nuaing mulak mahita sian bagas joron di bagasan semangat naing denggan hubasakku rumah tanggaku naing denggan hubasakku kuria ni debata jala merjaji maau haposan maau dijulu ni debata haposan maau dijulu ni jolma amin martang yang mahita mauliate madi wali Tuhan nunga saur hatam barita nauli di tonga-tonga nami di permingguan pukul 7 di bagas jorom sadario pauraton maitu bagasan rohanami asa tutu mahami Sudi bui gabi haposan di hata haposan di pardonganon haposan di pakobasion haposan dohot di akan napi nalumehonmu tuhami ganup marsada-sada ali Tuhan tang mergugu kami sia diri nami sadiri
mangasahot todimi mahami jala mangilihilik kami tung parrohai perbisuki mahami ganupari ramoti mahami ganupari di bagasan mingguan di namangula akka siulaon na maragami hobarto akka profesi hobarto akka ulaon nami si ganupari say usehon pasu-pasu merhiti-hiti akka ulaon na jinama ni tangan dohot akka na pinikiran ni ruas ni huriam jala sehoma na paradihon bohal rezeki tu ganup na mangula si ulaon na unang adong nahurangan ng goseda siyan ruas ni huriam disipanganon si inumon parabiton ari-ari alay tuk saluhut na paradion mo siyan hamoron me otik mananggodang na boy di papungu-pungu ganupari merhiti parbuen ni ulaon na molo mardong ato pasu-pasum do Tuhan sikop do saluhut na akan narikot bahinon mo di ruas ni huriam ali Tuhan asima roham say calo maakatangyang ilihilik pamujion nami siya tonga-tonga ni permingguan nami laos siya tonga-tonga ni permingguanon Tuhan tangya ko kami kakeluarga ruas ni huriam na pinalumehon muda danak di tonga ni rumah tangga na sida marhiti hasosorang ni danak di keluarga Nicholas Sibolon Buru Damanik Samsudin Pakpahan Buru Sinaga keluarga Jimmy Pajaitan Buru Tabunan saya paluas madak dan hisi bermagodang dau akan apa nah innahiton parrohai perbisuki na toras na lahu marmuduho dak danahi asa mua memuka siya dak danak kami metonna takas diajarhon biar mida jahuba songoni mayanakon ni huriam nanaing memuka pardongan saripeon Brian Rexon Opusunggu dohot orwana Winnie Caroline Buru Sidauru pasu-pasu masak kepersaripion na sidai patulus maali Tuhan asa nang diari pamasu-masu dohot ulaun ujuk saluhut na marture di bagasan haret tahun alay lumubi Tuhan anak dohot boru ni huriam na mardongas saripei takas na sida masih holongan takas na sida setia rumah tangga na marhabiara tujahuba na sida tujuluanon suang songoni maali Tuhan keluarga na marsitaunon marhite parsirangan alani hamatian dinauk tinadikon ni natoras na nasida keluarga pinoparni Opu William siaturi Buru Pakpahan asima roham disude pinoparna basada rohana sida asa masih aminan asa masih tukul-tukulan jala toktong saroha sa pikiran na sida aka pinoparni na tua-tuay ali Tuhan suang songoni madohot haroro ni huriam HKBP kayu tinggi mengibati huriam HKBP Cibuburon say pasu-pasu maparjupangan nami jala saya manupak mahu ali Tuhan di haroro ni huriam HKBP kayu tinggi tu huriamon suang songoni marhite pangurupion ni huriam pangurupion ni ruas ni huriam HKBP Cibuburon boy Tuhan lamar topi pembangunan ni huriam HKBP kayu tinggi natongon rais do penuaing jala masai rikot aka si humisik laho pa ujukon pembangunannya ali Tuhan songoni madohot kegiatan retreat naposo bulung ni huriam HKBP Cibuburon natongon berlangsung nuang di puncak ipe Tuhan saya pasu-pasu ma sudir kegiatan nong berlangsung dohot nanaing berlangsung dope suang songoni dohot rencana na sida mulak muse tu Cibuburon luhut mai Tuhan di bagasan pangatoyonmu asa berdampak kegiatan retreat tu pertumbuhan spiritualitas ni akaya nakommu naposo bulung asalam tuguna sida maniop barita nauli manghutton Yesus Kristus Tuhani di bagasan nguluna sida songoni madohot rencana ni kur ama Immanuel dohot keluarga naing patupahon kebaktian padang
di hari Sabtu dohot hari Minggu naroon. Pos rohanami kebersamaan nasida pe marpanupak do bahinonmu asalam solid nasida sadarohan nasida makubasi di tongah-tongah ni huriam marhiti-hiti paredeon marhiti-hiti jamita nanaing sitaria sonon nasida rencana nasida dinaborhat do mulak musian non tu kebaktian padange toktong di bagasan campur tanganmu. Ali Tuhan songoni madoh takar ruas ni huriam na tongon di bagasan hagalion na di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit dohot manang menjalani masa rawat jalan masa pemulihan amang di tabunan inang sidabutar buru manik niko nenggolan amang opa jahitan inang turnip buru samosir amang MR Pangaribuan, Jose Manurung, inang sehotang buru Manalu. Tuhan, hodo padaoni na sumurung pergugo na suhatu dosan. Apehon matanganmu na laboki na gok asidiroha na gok pasu-pasui. Asa merhite ubat, si panganon si numondoh istirahat nasida, perhitianmu mayali Tuhan, madaoni pamalupon nasida. Tanggal masahit so dimoto, beut so dihilala, ala naung disolukon hoha malumon tuaka ruas ni huriam namar sahiti. Ali Tuhan sude pakubasion ni huriam hakabipici buburor di bagas samingguon pos rohanami campur tangak ko di bagasanna gabi marsangat guarmu merhiti-hiti pakubasion ni huriam atong pos rohanami pasahat tuho daging dohot tordinami keluarga lepas keluarga ruas ni huriam pabor khatma madalani minggon dohot mangulas yulaon na jala pasu-pasu mima toktong na huhirim hami ape honon mo tu hami ganup di bagasan Kristus Jesus say pasikko matang yang nami asa hobar tulomo ni roham amin. Di namared hita tapasahat mapiliata na paduahon.
Ali di bata amanami na di Banua Gijang,
hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwap na husus di jolo. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihan non. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Bukai marokan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutada kami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gergir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gidjang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gidjang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu Marita Saluna, Shalom. Oh